بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. حصة اليوم وهي عبارة على تحضيرات للامتحانات النهائية للشبه الطبي. اليوم راني درت لكم étude de cas. étude de cas هذا examen de 20 d'études épreuve écrite. هذه المدة ساعتين. étude de cas les questions étude de cas رايحين نحلو étude de cas. والétude de cas هذا دراسة حالة وفيها أسئلة. نتمنى أن السؤالات هذوما أنتم اللي تعدوهم السؤال الأجوبة تاعهم، وفي الأخير خلاص تطلعوا على الأجوبة. السؤال الأول étude de cas. السؤال هذا Ahmed, âgé de 40 ans, est hospitalisé en urgence pour péritonite appendiculaire. Le médecin a décidé son intervention chirurgicale en urgence. La question est définir l'appendicite ou le péritonite. السؤالين هذم عليهم 2 points. Définir la définition de l'appendicite ou la définition de la péritonite. L'appendicite, la définition de la نقطة, و péritonite, la définition de la نقطة. السؤال الثاني, citer les signes évocateurs de cette affection péritonite appendiculaire. يعني رايحين لهنا تكتبوا لنا لي سيمبتوم لي سيني نتاع البيريتونيت appendiculaire. هذه عليها 3.5 نقاط 3.5 points. La troisième question, décrire le rôle de l'infirmier dans la préparation de ce malade. يعني السؤال الثالث نكتبوا وش يعمل الممرض لتحضير المريض هذا pour l'intervention chirurgicale. c'est-à-dire عليها 6 طريقات هذه كيفاش نحضروا المريض وما يتبع. La quatrième question, citer les éléments de surveillance en post-opératoire. لهنا وانا قلنا البوست اوبيراتوار هي بعد العمليه، والبري اوبيراتوار ما قبل العمليه، والبير اوبيراتوار اثناء العمليه. لهنا لا كاتريم كيسيون قالوا لنا سيتي لي زيليمون دو سيرفايونس اون بوست اوبيراتوار، يعني كيفاش رايحين نسيرفيو لو مالاد ابري لوبيراسيون. عليها 2.5 نقاط 2.5 بوان. Deuxièmement, donner les différents types de lavage des mains. لهنا رايحين نكتبوا لهم ما هم les différents types de lavage des mains. عليهم 3 نقاط. Troisièmement, نعدو en schématiser et annoter les tubes digestifs. يعني رايحين نرسموا لهم الجهاز الهضمي ونكتبوا الاسماء تاع كل عضو من الجهاز الهضمي. لهنا هذا كله عليه 20 نقطة نقاط مكتوبين هنا. والمدة نتاع ليتود دو كا هذا المدة ساعتين هم مكتوب هنا. رايحين بيان سور نصيحة نقدمها للطلبة، رايحين يكتبوا كلش في البرويون ساعة، يكتبوا الإجابة في البرويون، يكتبوا بعقلهم، يبدو العمل تاعهم هنا بسم الله الرحمن الرحيم، ويركزوا يخدموا بالعقل. المدة ساعتين يعني ما شاء الله. ومن بعد ما نكتبوا في البرويون كذا نكتبوا في الورقة الصحيحة، وما ننسوش الرقم والاسم تاعنا والماتريكول، وبالتوفيق إن شاء الله. هذا هو الإبروف إكريت تاع الإكزامان دي 20 ديتود. بالتوفيق. الآن إن شاء الله رايحين نعطوكم الأجوبة تاع الإكزامان دي 20 ديتود. الإبروف ديكريت هذه راح نعطيكم الأجوبة. فوالا. La réponse de l'examen. La réponse de l'examen, la définition. Appendicite, c'est une inflammation aiguë de l'appendice ilio-cœliaque. Est une urgence chirurgicale abdominale la plus fréquente. Bien sûr, l'appendice est في l'abdomen, donc l'appendicite c'est l'inflammation de l'appendice. C'est une urgence chirurgicale. C'est une urgence chirurgicale, يعني حالة مستعجلة. Le péritonite, c'est une inflammation de péritoine. L'infection provient d'une suppuration ou d'une perforation du tube digestif, permettant à des bactéries d'atteindre le péritoine. Inflammation.
Deuxièmement, les signes évocateurs de péritoine appendiculaire. العلامات اللي يعطونا البيريتونيت appendiculaire. Les symptômes sont du douleur très violent, عندنا ألم شديد, débute généralement au niveau de la partie basse droite de l'abdomen, يعني في الفوس iliaque droite, et diffuse rapidement à l'ensemble de l'abdomen. ومن بعد il va diffuser ينتشر في كل البطن. لهنا la fièvre الحمى accompagné parfois de vomissement القي et d'un arrêt de l'émission des selles, c'est-à-dire arrêt de matière. L'abdomen est retrouvé dur, يعني البطن عندما الطبيب لا بالباسيون يلقي l'abdomen لهنا يلقيه il est dur, contracture يعني abdominale, défini comme un ventre en bois, يعني البطن حطبي. يعني كي يشوف الطبيب لا بالباسيون دو l'abdomen يلقوا لا كونتراكتور abdominale, يلقي الكونتراكتور abdominale l'abdomen en bois. Et le diagnostic est confirmé par une prise de sang. Bien sûr, بعد ما يلقي l'examen, في l'examen clinique الطبيب يلقي le point de McBurney positif. Il y a la prise de sang, c'est-à-dire l'échocytose يلقاها généralement طالعة complet, et une échographie. L'échographie c'est pour abdominale, c'est pour la confirmation تاع l'appendicite. Troisièmement, le rôle des infirmiers dans la préparation de ce malade pour l'intervention chirurgicale. دور الممرض في تحضير المريض للعملية الجراحية. Préparation psychologique du malade, رايحين نحضروا المريض psychologiquement. Préparation du dossier de malade. L'examen biologique, préparation, l'examen radiologique, etc. رايحين نطلعوا على l'examen, les bilans biologiques و les bilans radiologiques, نفيريفو الدوسي اس كومبلي مش كومبلي, باسكو المريض راهي هذه العملية لازم الدوسي تاعو يكون كامل هنا. Troisièmement, le rasage. On va raser la région à opérer, désinfecter et faire un pansement sec. بعد ما نعدلوا le rasage ونعدلوا des bétadines في l'endroit هذاك تاع l'opération, نعدلوا le pansement sec, يعني كعبة كومبريس ولا دو كومبريس, ونعدلوا فوق منها السبارادرا. لهنا on demandait au malade de rester à jeun, نقولوا للمريض يبقى صايم باش ما يعدش لينا دي كومبليكاسيون بلانيستيزي ولا سور لا تابل دوبيراسيون, لازم يكون à jeun, لازم يكون المريض صايم. D'éviter le malade, c'est-à-dire on va isoler le malade, ندوه باسكو رايحين ندوه لقاعة العمليات. Couvrir les cheveux si une femme, لهنا كانها امرأة رايحين نكوفري لها الشعر نتاعها بار ان لانج بروبر ولا شارلوت. Présenter le malade propre au chirurgien et au médecin. Bien sûr, بعد ما نكملوا هذا كله يجي الطبيب يزيد يشوفوا. Préparer le sang de même groupe et même résus sous la demande du chirurgien. كان يقول لنا مثلا الطبيب الجراح حضروا الدم للمريض, رايحين نحضروا الدم بيان سور تاع المريض avec le dossier. الدم يكون محطوط في غلاسيير, وأون كا في وقت العملية يسحق الطبيب الدم أو بعد العملية في الصال دو ريفاي رايح يعلق له الدم يلقي الدم واجد. Quatrièmement, les éléments de surveillance en post-opératoire, واش نسيرفيو après l'opération المريض. رايحين نسيرفيو l'état de conscience de l'opéré, المريض واعي ولا مش واعي, فايق مش فايق. سيرفي لو بونسمون, نشوفوا لو بونسمون تاعو اسكاش ما عنده دي سينيمون الدم يجري في البونسمون ولا كذا. سيرفي ليتا ايموديناميك, رايحين نسيرفيو لو بو, نبضات القلب ولا طونسيون ارتريال, ضغط الدم ولا دو ار اس, لا ريسبيراسيون اوسي. سيرفي لا تمبيراتور دو لوبيري, يشوفوا درجة الحرارة تاع المريض. سيرفي لا سوند نازو غاستريك سي ليكزيستون. Surveiller le drain s'il est existant. La surveillance de la sonde nasogastrique s'il est existant. ساعة الطبيب يقول لنا عدلونا la sonde nasogastrique sous siphonnage, رانا نعدلوها dans un poche vide. وساعة الطبيب يقول لنا sous aspiration, نعدلوها لاصقة في بوكال avec la source d'aspiration, ونعدلوها sous aspiration douce.
La surveillance des drains, c'est l'existant. Là, رايحين نروماركو لو دران ونشوفوا لو دران اللي في البلاصه نتاع العمليه افيك ان دران درودون ولا ان بوش ولا كذا، نشوفوا اسك فيه دي سينيمون ياسر ولا كذا، او كي يكون ان غران سينيمون اون فا كونتاكتي لو chirurgien. Surveiller les perfusions ou transfusions s'il existe, bien sûr, on doit surveiller les perfusions et surtout la transfusion. كانوا معلق الدم نسيرفيو المريض باش ما يعدش لينا ايتا دو شوك، ولا هنا ابري لا ترانسفيزيون ب 3 زور ولا 2 زور دو طون نعدوا له هيماتوكريت وموغلوبين باش نشوفوا اسك الدم نتاعو الداخل اسك نورمال ولا مش نورمال، هيماتوكريت نورمال ولا ماهيش نورمال، الهيموغلوبين تاعو نورمال ولا ماهوش نورمال، ونقولوا للطبيب على الهيماتوكريت والهيموغلوبين لو تو. كذلك l'état, la surveillance de l'état général du malade, on va surveiller l'état général du malade. Est-ce que c'est nausée, est-ce que الأصابع تاعو زرق ولا الشوارب تاعو اللي لابر تاعو زرق ولا لي لوب زوري الودان تاعو زرق، c'est-à-dire c'est nausée اللي manque d'oxygène ولا il est agité ولا كاش ما نرومارك ولا surveillance de l'état général حاجة anormale, on va signaler au chirurgien. Établir une fiche de surveillance, bien sûr la fiche de surveillance رايحين نكتبوا فيها les constantes, les paramètres vitaux, la tension, la respiration, le poids, la DRS, la température, l'état de conscience et كاش ما عنده فوميسمون ولا سينيمون ولا كذا رايحين نكتبوها، ولا كاش ما لقينا لا غليسيمي تاعو طالعه هابطه نكتبوها كذلك. Les différents types de lavage des mains, les différents types de lavage des mains السؤال هذا، كاين lavage hygiénique, suppression des germes transitoires، وكاين lavage antiseptique. Lavage hygiénique, lavage simple, lavage antiseptique, suppression des germes transitoires et réduction des germes résidents, généralement avec le gel hydroalcoolique. Lavage chirurgical, et lavage chirurgical, lavage avec un antiseptique. Généralement يعدو chirurgien في البلوك اوبيراتوار كي يجي يعدل عمليه جراحيه ولا يعدل une incision ولا يعدل une sonde vésicale ولا كذا، يعدل lavage chirurgical, lavage avec un antiseptique de façon prolongée et plus poussée, c'est-à-dire أكبر lavage و ça demande plus de وقت كبير ونظافة كبيرة. السؤال الأخير رايح نهبطه لكم درك في آخر اليوتيوب بما يخص التيوب ديجستيف، رسم التيوب ديجستيف والأسماء تاع الأعضاء اللي كاين في التيوب ديجستيف. ما تنسوناش بجيم والبارطاج والكومنتير، وبالتوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.